pagkalutang sabla-sabla, in krus ng Kristo, 500 banwa, king balayan tamula wenya tukyan, kewata ng bayu may piling alagad na. Maya pabalita, grasya ke katamu, ingnisan tamu ke kalulut kaya nakan, mabilu gaya tu, ing lunus yang balita, karing sablang tao, kapag subukan yang si kanan. Ipakalamang, ipakamalong, inaus, itinubong, ipasyag, sumuyong, king ginutamu, impisan bantamu. San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Panola Pilipino, king ginuhi behingain, ligaya at kasasalamat, yang pangin